chung konun limna thuruk bungsom thum pakuana chung kwa sakhuana sakhomi ni tiro chung ko sakhuana hian fanaute lalpa a zilna te chompuitlin chhouna tele thanlen tirna te ahuam telvek ani chung ko a mitin reng te chu Krista zirtirna thuwa chom thanlen vek tur anni a mitin ril rudu zong le ngai nat zong te po chu ngun thluk taka ventla tur anni chuti chuan Krista hena ta la sang thei tu setana bumna le bual atna laka an him thei don ani hei hi chung ko tin ten thlen theu kan tum din mun chu ani a beidonga ril ru ti nual mai le tha thau tlang taka thia thau le ta Krista ta na an fa te chan dam na na pathian an tho puya pathian ro puina tur chau thlir du na an om chuan an fa te chan dam na na chu lalpan a tho pui ve ang sa khwana zirtir ti hi zirtir na satli atang chuan danglam tak ani fa te ne na tong trai ho na te isua nai dan zirtir te an mamo tin reng isua ne na dil na le thlen thei tura zirtir ti na ani a isua chu engkima kan engkim ani ti lantir te Abraham anga fa te thatak le nget taka kil koina le thunun na te pathian mangai na te chuan do thei na le tuar chel na te asiamani ti lantir na te hi akok ani nu le pa te chungkwa Christian dik anni chuan koshana mi tangkai an lo ni ang mi puitan le koshan tan le chungko tan mi man tlak anni bokang nu le pa te u insa khwana chu polo takin ti mai mai su khun tak le ti tak zetin tira u sakhonun dik tak chungko nuna laklu ani chuan nasataka thanna le hlok na ani sakhwana chuan chungkwa nu le pa te chu pathian ro man angin a thotir don ani nopang te po lalpa tri na le zana akai roi bokang sakhwana chu mi puite hi thei tak le thil ti thei tak ani tur ani a atirin chungko in pol hona afan ma support tur ani fanaute chu chungko a pathian tri dan le za dan zirtir anni chuan khovela anlo puitlin huna an chungko pathian thu zirtir thei tura bo sei anlo ni awangin thu tak lungphum chu khovela le khovel mi te ne na iphum alo ni ang sakhona hi chungko finna in zirtir na malmak le lamchia tur anilo chungko sakhona hi apoimo ber koshan hlotlin na lungphum chu chungkwa aingata chungko nun hi koshan nuna chomlu ani fowa chu wangin koshan na te chu chungkwa thochan masak tur ani sakho chungko thatak kan nei chuan in khompe sakho thalor kan nei aloni chungkwa sakhona chu cheltlat ro I chungkwa chu lalpa ne na lan la I chungkwa Christian angin thilti in thu soi bokang che chungkwa do theile tur chelin omla zirtir tu initi in therengang che sakhwana zirtir ma apoimo zia nu le pa ten an fa te sakhwana an zirtir har chuan thil sual rap thlak ber an ti ani nakin nuwa sakhwana chu an laron ngai to ve anga an len huna an laron ngai poimo ve mayang an ti thin nu le pa te u vanram nungchang mangai na le thu tak chi lu te an thin lunga in tu lo chuan setanan an thin lung le ya chuan bu lem chi do tak te chu a the don ti in mulo mo nu le pa ten sakhwana zirtir atan telu tukle lahun lova an hret awangin voitam tak an fa te chu sakhwana zirtir lovin an thanlen tir thin sakho chung thuwa no pangchan pol te chu alatlai ma chungkwa a an omlai ngei hian an pom thiamin an hre thiam ngei tur ani nu le pa te u engkong chunge inzo le sakho thu te zirtir le ko mu lovin in fa te chu an du du a om turin zalen takin in thla thlam mai em ni le an no pan lai le tleirol huna te po zil hauna le zirtir na tha pelovin in thla thlam mai em ni an du in tlatir mai mo chuti ani chuan lalpan na apek chu in ngai poimo lo ti na ani no pangte an kum milin zirtir ro no pangte chu zir thei an lo ni vele nu le pa te chuan bethlehema no sen isua chanchin zirtirin an don thei tok thu tak hlu tak chu ko mu ro se an kum le an thilti thei azirin sakho thu te chu no pangte thin lunga nem kai tur ani
naupang te chu tong trai na in Isua hne na ron thlen la naupang te chuan tong zir chungin sako thu hre thiam ngal turin I tran pui thei ani naupang te chuan an tet lai hian Pathian thu hi an chin che ol bik ani lalpa chuan naupang te chu abik takin enkol na apechina naupang te lalpa thuwa chom len na le zil haw na thapek na chuan nu le pa te ti buai tu nelovin tran pui tuwa asiam don ani nu le pa te sako na thokdun ro se nu le pa te chuan chung ko sako nge na na thokdun turin mo an nei nu chuan chung ko a thlaraw lam mo pe thei lo khopin na tho tur a chep khom tur ani lo an na thoa Pathian kai hruaina zong ro se an mo phurna poimo tak an hriat thiam thei nan lalpa ma thing thi sela an fa te chu lalpa hne na hlanin Pathian kai hruaina chu englai ma in asual theilo ani ti ringtlat bok ro se chung ko pa po in chung ko thlaraw kai hruaina na chu nu berkova katvek su se na tamzok chu nu le pa in tho dun tur ani si a Pathian ro relna nero pui tak atana fa te lo bua sei na na po na bil le chan pual an nei ve ve ani nu le pa te nun dik tak naupangin an en naupan tet laya thil hriat chu thin lunga acham reng thin an mel mailan dan te an o karik dan te an ko sak dan te chu an zirin an enton vat thin lungni lo le koi mang nu le pa te chuan nakin loka khovelin an la mu le mai tur nung chang thalote an fa te chu mu tirin an thil nei pakhat ang maiin an hlan chhong ta thin ani an rin na ne na in mil nung chang chu nu le pa te chuan an mu tir tur ani an nuna mani in thunun na thatak an nei phot chuan an fa te nung chang chu tiang chuan an siam sak don ani chung ko in vong tha chu Pathianin angai hlu chung ko a Pathian ngai poimo ber tur nu le pa te an fa te lalpa tri hi fin na bul ani ti zirtir tu te chung ko a dan dik taka enkol tu te Pathian do tu te nelova mangai jok tu te chu mishing le van tir ko te le Pathian ma lalpa ti ro pui te anni Krista chu chung ko a mi khwal nelovin a ming chu chung ko zinga za le choi moi aloni a siam tu le Bible thu tak le sa khona za tura no pang zirtir na le Pathian chu lal bera a om theina ina chuan van tir ko ten chen nuam an ti thin chu tiang chung ko te tan chuan min choi moi tu te chu keipo in ka choi moi ve ang ti thu tiam hi an ta ani theyang nu le pa ten an fa te chu sa khomi ni luitir an tum tur ani lo nima sela an ma a chatuan dan chu an ma ni hip thei turin moi tak le duom takin tarlan tur anni nu le pa ten Krista sa khwa chu an lung oi na te hoi hom na te an nun hlim na te an lai nat na te in adu om zia lan ti ro se nima sela no pang ten an pom thei nan zaom takle nge takin an om turani dik na dan chu no pang te thin lunga ti nge tur ani nu le pathen khatte lo chamna nu le pathen khaten sakhomia in chalma se an fa te chu Pathian za le arong bol atul zia te ham that thlak ani zia te ahlim om zia te an nunin an lan tir lo lalpa tri hi finnabul ani ti hi annung changtina nei tir tur ani chandam kan ni na na thi Isua Krista le Pathian chu hriat thiam na le ngai tu thiam na Krista zara an nei theinan an thin lunga nemkai atulani nu le pa te u heng thil zong ti tur hian hun ka nei theilo in ti mai thei nima sela he in chung ko na hi in thon atan hun in ruat turani chuti ani lo chuan setanan in hun ol chu alu khatwat mayang he nadal tu nadang zong chu sa thlaro ifa te chu lalpa thu pek zirtirla khovel thil te kalsanin in ren na dan tha zuila idu zong te kalsanin nangni le infa te chu sa khongai tha in om suang cheu